ដើម្បីទទួលបានចំណេះដឹងល្អល្អបន្ថែមសូមចូលទៅកាន់ Channel YouTube Ourn Sarath ហើយចុចពាក្យ Subscribe រួចចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹងភាគច្រើនការដាក់វិន័យមិនបានល្អរបស់យើងគឺដោយសារតែយើងភ័យខ្លាចនឹងការឈឺចាប់ខ្លាំងពេកយើងមិនហ៊ានទទួលរងនឹងការឈឺចាប់យើងមិនបានសង្កត់នៅទម្លាប់របស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីយើងដាក់វិន័យលើខ្លួនយើងបានគឺយើងត្រូវដាក់វិន័យលើទម្លាប់របស់យើងរាល់ថ្ងៃនេះយើងធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់គឺបានក្លាយទៅជាទម្លាប់របស់យើងអញ្ចឹង 99% នៃជីវិតរបស់យើងត្រូវបានដឹកនាំដោយទម្លាប់យើងបរាជ័យឬជោគជ័យគឺសុទ្ធតែជាលទ្ធផលដែលបានមកពីសកម្មភាពហើយសួរថាសកម្មភាពនោះសកម្មភាពមកពីណាគឺជាសកម្មភាពដែលកើតឡើងមកពីទម្លាប់អញ្ចឹងទម្លាប់របស់យើងវាយ៉ាងម៉េចពាក្យថាទម្លាប់វាមានន័យយ៉ាងម៉េចទម្លាប់គឺជាអ្វីដែលយើងធ្វើហើយធ្វើទៀតធ្វើហើយធ្វើទៀតធ្វើដដែលដដែលការធ្វើដដែលដដែលច្រើនដងហ្នឹងវាក្លាយទៅជាទម្លាប់ហើយវាដុះស្នឹមនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងវាដុះស្នឹមនៅក្នុងបេះដូងរបស់យើងវាដុះស្នឹមនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងអ្នកដែលបរាជ័យតែងតែឲ្យទម្លាប់ដឹកនាំអ្នកជោគជ័យគឺតែងតែដឹកនាំទម្លាប់ហើយយើងបានដឹងហើយថាទម្លាប់របស់មនុស្សយើងវាមិនដែលចង់ពិបាកទេមនុស្សយើងតែងតែមានទម្លាប់ងាយងាយមានទម្លាប់ស្រួលស្រួលមានទម្លាប់ស្រាលស្រាលគ្មានអ្នកណាម្នាក់ចង់មានទម្លាប់ពិបាកចង់មានទម្លាប់ធ្ងន់ចង់មានទម្លាប់ឈឺចាប់ទេជាងការដែលយើងមិនបានដាក់វិន័យមកលើខ្លួនយើងឲ្យបានឋិតថេរគឺដោយសារតែយើងមិនហ៊ានទទួលរងការឈឺចាប់យើងខ្លាចពេកខ្លាចធ្វើយូរទៅវាស្លាប់ខ្លាចធ្វើយូរទៅវាបាក់បៀវាខូចនេះវាខូចនោះវាខូចសុខភាពវាប៉ះពាល់ចេះវាប៉ះពាល់ចុះដោយការដាក់វិន័យរបស់សំអូនអញ្ចឹងដាក់វិន័យចុះបើដាក់ទៅខូចសុខភាពទៅយើងមិនទាន់នឹងបានដាក់ផងយើងគិតអំពីការខូចសុខភាពមុនបាត់ទៅហើយការដាក់វិន័យជារឿងត្រឹមត្រូវដែលយើងបានគិតអំពីសុខភាពតែយ៉ាងណាការដាក់វិន័យរបស់យើងយើងមិនគួរដាក់ឲ្យវាប៉ះពាល់ឬខូចសុខភាពរបស់យើងទេនៅពេលដែលយើងបានយល់អំពីធ្វើម៉េចឲ្យមានសុខភាពល្អនោះយើងនឹងមិនខ្លាចក្នុងការដាក់វិន័យលើខ្លួនយើងទម្លាប់គឺយើងជាអ្នកបង្កើតវាមុនហើយបន្តមកទៀតបានវាបង្កើតយើងដោយស្វ័យប្រវត្តិតាមក្រោយយើងយើងធ្លាប់កសាងទម្លាប់អាក្រក់អាក្រក់ជាច្រើនតែយើងក៏អាចកសាងទម្លាប់ល្អរបស់យើងបានដែរតែជាទូទៅមនុស្សយើងមិនសូវកសាងទម្លាប់ល្អរបស់ខ្លួនប្រមាណទេទម្លាប់អាក្រក់តែងមកដឹកនាំយើងបានច្រើនជាងទម្លាប់ល្អទម្លាប់ល្អមូលហេតុដែលយើងកសាងទម្លាប់ល្អមិនសូវបានព្រោះទម្លាប់ល្អតែងតែជាទម្លាប់ដែលមានការឈឺចាប់អ្វីដែលស្រួលគឺជាអ្វីដែលចិត្តរបស់យើងរាងកាយរបស់យើងវាងាយនឹងទទួលយកអ្វីដែលពិបាកគឺជារឿងដែលរាងកាយនិងចិត្តរបស់យើងវាមិនចង់ទទួលយកហើយវាថែមទាំងបដិសេធក្នុងការទទួលយកតែទោះជាវាចង់ទទួលយកឬវាមិនចង់ទទួលយកការដាក់វិន័យគឺត្រូវតែដាក់ឲ្យវាទទួលយកយើងមិនចង់មកធ្វើការទេយើងចង់ដេកតែយើងត្រូវតែក្រោកមកធ្វើការបើយើងមិនក្រោកមកធ្វើការទេយើងនឹងមានបញ្ហាហើយបើយើងមិនដោយតាមទម្លាប់របស់យើងដេកហ្នឹងគឺវានឹងធ្វើឲ្យយើងអន់ថយយើងថាយើងមានទម្លាប់ងុយដេកចាទម្លាប់ងុយដេកហ្នឹងហេតុអីក៏មានរាល់ថ្ងៃមានរាល់ថ្ងៃមានរាល់ពេលមានរាល់ពេលគឺមកពីយើងមិនព្រមវាយទម្លាប់ហ្នឹងឲ្យចេញពីខ្លួនយើងចេះទម្លាប់ហ្នឹងចេញពីខ្លួនយើងធ្វើឲ្យធ្ងន់ធ្ងរចំពោះទម្លាប់របស់យើងព្រោះវាគឺជាទម្លាប់អាក្រក់វាជាទម្លាប់ដែលបំផ្លាញខ្លួនយើងនិងជាទម្លាប់ដែលអាចដឹកនាំខ្លួនយើងត្រឡប់ទៅថយក្រោយវិញយ៉ាងណាទម្លាប់យើងគឺជាអ្នកកសាងវាយើងកសាងវាថ្ងៃនេះម្ដងស្អែកឡើងម្ដងទៀតថ្ងៃបន្ទាប់ម្ដងទៀតយើងកសាងវាជារឿយរឿយវាក៏ដោះចេញបានទៅជាទម្លាប់ចឹងអ្វីដែលយើងកសាងជារឿយរឿយដោះស្នឹមដដែលដដែលវានឹងកសាងឲ្យយើងក្លាយទៅជាទម្លាប់ហើយនៅពេលដែលវាក្លាយទៅជាទម្លាប់គឺវាជាអ្នកផលិតយើងវាចង់ឲ្យយើងក្លាយទៅជាអ្វីមួយវាជាអ្នកផលិតយើងតែដំបូងឡើយយើងជាអ្នកផលិតវាយើងផលិតវាហើយវាក៏ផលិតយើងតាមក្រោយយើងបើយើងផលិតទម្លាប់ល្អទម្លាប់ល្អវាក៏ផលិតយើងល្អតែបើយើងផលិតទម្លាប់អាក្រក់ទម្លាប់នោះក៏វាផលិតយើងឲ្យខ្លាចតែជាមនុស្សអាក្រក់អញ្ចឹងជាមួយទម្លាប់យើងមិនអាចធ្វើលេងលេងជាមួយវាបានទេយើងត្រូវជេរវាយើងត្រូវលុតវាឲ្យខ្លាំងបើយើងធ្វើស្រួលស្រួលជាមួយទម្លាប់ទម្លាប់នឹងវានឹងបំផ្លាញយើងទម្លាប់នឹងវានឹងជន់ឈ្លីយើងការពិតទម្លាប់វាគឺជារឿងមួយដែលពិសេសអស្ចារ្យបំផុតយើងមិនដឹងថានឹងរកអ្វីមកថ្លែងឲ្យល្អជាងទម្លាប់ទេពីព្រោះយើងបានប្រើពាក្យថាជោគជ័យក៏មកពីទម្លាប់បរាជ័យក៏មកពីទម្លាប់បើយើងអាចបង្កើតទម្លាប់បរាជ័យបានយើងក៏អាចបង្កើតទម្លាប់ជោគជ័យបានដែរហើយមនុស្សយើងជោគជ័យឬក៏បរាជ័យគឺមកពីទម្លាប់
chăng ao dưng đắc nom từ lọ bán dưng đằng khai từ chia mà nút chốt chơi đòi xoay pro vọt hay bởi dưng mình ai đắc nom từ lọ bán tới dưng đằng khai từ chia mà nút para chơi đòi xoay pro vọt giang na từ lọ để ai bật dưng từ lại lõ được cập lật dưng từ lại chốt chơi vì cứ chia từ lọ để từ bàn dưng đâu khác vía cá bớt từ lọ cứ chia trong cần che được bao dưng bà sân chỉ dưng tăng luôn thôi chia trả vài được bao vía từ lọ vị ban prong prep luôn rồi chỉ sạch thôi chia trong cần che đại thay được bao dưng để dưng trong bàn ấy cả bàn đây tại chỉ rưỡi rưỡi cứ một nuôi dưỡng mình prom phơi chia mà cha này tầm lọp tại bay từ chia phơi không nhông cảnh cha này tầm lọp bởi dưỡng phơi chia không nhông cảnh cha này tầm lọp mình đây thầy dưỡng ở tầm lọp đặc nom chỉ vật dưỡng tại bởi dưỡng phơi chia mà cha này tầm lọp cứ dưỡng tay tại đặc nom tầm lọp tay tại đa tam dưỡng hãy phơi giang mấy đầm bởi dưỡng ai đặc nom tầm lọp bán to thì dưỡng khăn chiên tầm lọp bởi dưỡng miếng samata phía khăn chiên tầm lọp cứ dưỡng ai đặc nom tầm lọp dưỡng bàn tầm lọp vi chia là bao mùi đại tay ca ở dưỡng đọc hạt vi bẩn đọc bẩn đa vi vực hạt vỉa, chê đầy vỉa, đạt tươn vỉa, phơ từ đôn đạt cam lơ vỉa, đạt toàn đạt cam lơ vỉa, phơ khlang khlang sa hao cho mùi vỉa. Tại bởi dương, phơ sao sao cho mùi vỉa, vỉa nâng phơ khlang cho mùi dương vỉnh. Bởi dương phơ khlang khlang cho mùi vỉa, vỉa nâng ao khluôn, lùm tôn khluôn, mà phơ chỉ nhóm cần chê, bầm ra dương, rư mà phơ chỉ cầm ra prom. Tô bát dương dương, tại bởi dương phơ sruo sruo cho mùi nâng tùm lọp vỉa nâng tròn dương khách thị. We nâng dọc dương thuê chi cầm ra prom xâm rạp ai vi chọn ai vi pra ai vi đào bì lơ vinh. Chẳng bà dương mình prom đánh tùm lọp rồi có dọc nè tùm lọp à cọ rồi bà dương chanh tế. Khi nông khuôn dương vi bộ bình tạ đôi tùm lọp à cọ. Vi đôi tì mùi khu phùa hay miên mùi nụ bì nè tạ đám kìa làng. Bà sân chi nè nà khlang chiếng nâng làng đào tì khu phùa nâng mùn. Chẳng rồi thang ai ní dương cầm bông tay bà chàng khá nìa bà năng hay nét đại kỳ từ tuổi ban phiệp chụp chơi, nâng nét đại kỳ ai đắc non tầm lọp ở bao kỳ ban, cứ chỉ nét đại miên ca to su sốt xoan chỉ môi nâng tầm lọp, bản năng bật chơi chỉ môi nâng tầm lọp, đôi dương rốt bản năng ti chẳng, dương tật đo ti muốn miên đại thầy dương cứ chỉ nét chỉ nét tầm lọp, tại bởi dương tật đo ti cõi cứ dương chỉ nét tranh tầm lọp, non khuôn dương vì miên thiệt cầm sói, nâng vì miên thiệt khăng, à thiệt pi nâng, thiệt tăng pi nâng cứ tay mở rục riêng khuôn dương. Thiệt pi nâng mùi na khlang vì tí nhạc sỏi vì đôi đọp mùi bởi đọp nâng miên tức cả lá tiết trở bẩm pinh đầy oxygen rước chọl hoặc bởi vì miên tức chất pinh oxygen còn nơi tịch giang ná chỉ vượt được bao dưỡng đôi khỉa bởi tùm lọp lọ chán tùm lọp ạc rõ có việc thòi bởi thân chỉ tùm lọp ạc rõ chán tùm lọp lọ việc thòi vinh hãy bởi chỉ vượt được bao dương phụ bình đôi tùm lọp ạc rõ nuôi chỉ vượt được bao dương cứ ăn miên pleo từ mục tiết tê dương mình ai thuê chỉ nét đất nom kê ban thế bởi sân chỉ dương mình ai thuê chỉ nét đất nom luôn dương ban phong nu chứng chỉ môi tùm lọp to tại chư chạp chỉ môi vía to tại chê vía to tại sợ đây vía to tại lốt đom vía to tại toẹt thẹ vía to tại thuê từ đôn đặc cam lơ vía to tại thuê to tại đạo vì nay clang clang lơ vía bởi dương mình prom đạo vì nay lơ luôn dương tê dương đừng tại ban nét đất tây đạo vì nay lơ luôn dương tùm lọp rồi bao dương vị đắc nom chỉ vượt dương tới đời ngon ngất ngon ngôn vía chỉ tham mà pull mũi đại miên được nong khuôn rồi bao dương vị quan tại đăng thà từ mục từ cõi từ chuyên từ đàm tam ca bình chia rồi bao dương tại trong thà từ mục miên trường hốc từ cõi miên bảy hà miên ốp xã cư vị ắt đăng để cho nay tiêm tiệt ở dương thưa chi mà cha này khuôn dương mà cha này tùm lọp cứ chỉ nét để cướp crong lơ khuôn dương nâng bao dương mình prom cướp crong lơ khuôn dương tới khuôn dương đừng tới ban nét đất tây cướp crong khuôn dương chi mình khan chỉ cả bất cả cục cung lực luôn anh việc bất chỉ miền ca lủng bạ na tại dương chạm tha ca lủng bạ tầng ao ní việc cứ chỉ ca lủng bạ muối nực nong tung sa nở lời tê việc còn tại chỉ ca chư chạp muối rồi dạ bê khay tại bàn nọ ca chư chạp đòi xa tại ca đạ vì nầy lực luôn anh rồi ca chư chạp đòi xa tại ca đạ toàn là cam lực luôn anh việc còn tại chỉ ca chư chạp nong rồi dạ bê khay chẳng dương trong chư chạp nong rồi dạ bê khay rồi dương trong chư chạp nong rồi dạ bê ven bởi dương trong chư chạp nong rồi dạ bê khay dương tại đạ vì nầy lực luôn anh ban khăng bấm phật tại bởi dương chẳng chư chấp không rồi dạ pelven cứ dương mình chạm bạch đạo vì này lực luôn dương tê ca chư chấp không rồi dạ pelven cứ ca chư chấp để ban mau pi ca sau sđai ta dương chẳng chư chấp không ca đã tuân đặc cam rư dương chẳng chư chấp không ca sau sđai chư chấp không ca đã tuân đặc cam việc còn tại chỉ ca chư chấp riêng cai tại chư chấp không ca sau sđai việc cứ chỉ ca chư chấp không chất ta dương chẳng chư chấp không chất rư dương chẳng chư chấp lơ riêng cai chư chạp không chất chư chạp khăng na chư chạp là hốt ao mùi chỉ vết bởi vì tôi mau dương miên vì này là o và hai chết ngay ní dương khai thì chia một nụ o cha mà nè rư một nụ chân nào mà nè rư một nụ con ba mà nè tại đây ta tại dương mình sơ miên vì này ban lần tập hợp bao dương mình sơ chỉ là o chẳng à tổng lọc bạc cọ năng việc ban si rung không được bao dương o chết bẹ còn đang chỉ vết thứ hai tại dương cụ bẩn to ở viên si chỉ vết bao dương đòi pê na tiệt vì đôi chia mê rốt mà hà ri cả này dương căn để co sang vía cứ việc căn để ri dương sầm lăng khơi bộ cột khăng khăng bộ cột đã tụt ban sớm mất tập hợp ở cha nó lơ lốc nắng bộ cột đang ở nắng cứ
ជាបុគ្គលដែលធ្លាប់រងកាត់នៅការឈឺចាប់យ៉ាងច្រើននៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ប៉ុន្តែយ៉ាងណាគឺគាត់អាចជំនះនឹងការឈឺចាប់ទាំងអស់នឹងបានដើម្បីគាត់ខ្លាយទៅជាបុគ្គលដែលមានរូបរាងថ្មីគឺផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរាល់ថ្ងៃនេះបើយើងពេញចិត្តក្នុងស្ថានភាពដែលយើងរស់នៅហ្នឹងយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទម្លាប់របស់យើងទេតែបើយើងមិនពេញចិត្តក្នុងស្ថានភាពដែលយើងរស់នៅសព្វថ្ងៃហ្នឹងទេចាំបាច់ត
tay, we có mean pop some nang mùi tiết ku. Tom chit about we ban come not ha, but sân chê we twer car, thought we a root doll a you, chut sub chnam. Chung doll pale and three a you, sam sub pram chnam, we like cat thread that twer car some ratchet, tata, throw slap, root throw saw, burr some ratchet, ta saw, ku we throw that a root ban, sam sub pram chnam, but thaw, the muk tiết. Tại bờ sầm rạch chất thả sạp cứ bê nô cứ chỉ bê chá chủ rìa rồi bỏ vỉa. Chẳng bê nê dân sẵn kết khởi tham mình ấn trì mùi chùm nuôn sầm rạch chất sạp đòi xa tại khai ca chư chắp nông ca sọ. Còn tại mình ấn trì mùi chùm nuôn tiết bán sầm rạch chất thả rù nâu. Hãy sốc chất tổ tù rông nơ ca chư chắp. Ấn trì đè sầm rạch chất tổ tù rông nơ ca chư chắp nông ca sọ. Cứ trâu thơ đầm ná ho tơ cờ lãnh tì đò sngát mùi. Đòi ớt miên nạ nà tớ đòl. Cứ nở lơ cùng phút nông đè miên sở bát tập hiếp xâm rạp khuôn. Hai nở phê nữa, cứ viê chạp đám sọ. Đầm nơ ca này ca sọ, mình mên pra rời dạ phê khlây tê. Đầm bông lái cứ viê trơ khám sạp viê đọ ở ọ. Tàng sạp tàng rôm cứ khám đọ ở ọ. Đầm bây tổ tụ ban rôm thấp mây, sạp thấp mây. Chân cơ lại bị viê khám sạp nâng rôm đọ chanh ọ hai khuôn viê nơ sọ tay xâm bọ khuôn tổ tê. Bê đại viên sầm bọc luôn từ tê nâng dương xạ cực mơ thả. Ta bê trâu cực đào, trâu pliền, trâu đường nghỉa. Ta vi chư chạp giang nà. Hơi bê để trâu sát khăm, sầm mòi rôm, rùi rôm. Ta vi chư chạp giang nà. Nơi bê đại viên đọ nâng miên chiêm chênh khla khla. Hơi chiêm tầng ọ nâng nâng trâu ban rùi rôm. Ta vi tờ tùa rôn nơi ca lùm bó giang nà. Nơi bê để sát lợi ất mò rôm khăn. Chân vi ai to su bán. Rốt đám bay ban rộp riêng thầm mây. Vìa có sốc chất trom nâng ca chư chạp. Hay trom nâng ca chư chạp nâng đòi tập bay khai ban rôm viết trực đọc. Nơi bê đè rôm nâng đọc hời. Cứ viết trực thư ca plap đô môi tiết. Cứ ca đọc nơi cả chọ chương rồi bỏ viết chảnh. Bê đè viết đọc nơi cả chọ chương rồi bỏ viết chảnh. Cứ vi vô chùm phù rồi bỏ viết vô tự chật. Hay bọ à cả nhằm chương nâng. Hay bọ sầm bọ chương. Còn là nhằm chương nâng bọ. Hay bê đè bọ chảnh máu cứ cả hôm rồi nghiêl. Trên chiêm tọ tọ. Hay viết đa lơ thơ mò. Viết đa lơ bẩn là. Viết trực ca tùm. Chỗ bờ sân chỉ. Ất miên sầm bọ chương phong. Ất miên sầm bay chương phong. Sầm bay đọc chây rồi bảo viết. Đa tờ bà thơ mò. Đa tờ bà cửa. Đa tờ bà bẩn là. Tùm bà bẩn là. Ta chư chạp giang nà bê nì. Chư chạp giang nà. Chân chư chạp khăn nà. Hay rồi dạ bê rồi hốt đo tập bay khai. Tớm sầm bọ chương thơ mây viết đọc. Chốt bê nâng. Bờ miên sát na mò rùm khàn. Rồi có miên ốp sát na môi mò rùm khàn. Ta viên nâng tơ chỉ dạng nà. Hay bờ ọt miên ca rùm khàn. Có viên chư chạp mần tê tê. Còi bì. Sầm bọ chương viê. Còi nhằm chương viê. Bạn đọc chanh hái. Viê chạp bạc đàm. Phọ phânê cho bọ viê vinh. Chương viê trâu dục. Chương rồi bọ viê nâng dù mặc kè. Sầm bọ phânê. Bê đè kè sầm bọ phânê nâng. Cứ viê trâu bật phânê. Rồi hốt đo tập bày khải. Tùm rôm tay phânê cho bọ viê ách bạc bàn. Chương viê đào đòi phiếp ngủ nghịch. Viê đào bọc ni bọc nu. Hai viê rốt chùm này. Mình ách mơ khơn chùm này. Ta viê chư chạp bạc nà. Còn bị phần này rồi bảo vệ bạn đọc lạng mà hỏi. Cứ viết trời thư ca plap đô môi tiết. Cứ chùm phút rồi bảo vệ. Viết trời đọc chùm phút chanh tiết. Đang bây tử tụ bạn chùm phút thúc mây. Chân viết trời vô chùm phút viết nè. Vì vô chương mà khóa chùm phút viết. Kẻ chùm phút viết chân ạ. Kẻ khóa phóa. Kẻ màn chánh. Cứ viết trời vô chùm phút viết nâng. Tự bọc nâng thơ mò. Bọc khu khu. Đang bây ở thay lệ chùm phút viết. Hãy bê để chân chụp phú vía nơi khom rồi nghiêng. Vía mình ai chạp chùm này bàn. Na mũi ọt khuyền, na mũi chư chạp. Ta giang ná vía to xù, trọm. Nâng ca chư chạp. Vía đạ vi nây lơ khuôn anh. Nâng ca chư chạp. Đâm bây tụt tụt bán ở vầy vầy để thầm mây. Bây khai còi máu tơ vía tụt tụt bán chùm phú thầm mây. Chân đâm ná ca nơi ca sọ rồi bỏ vía. Cứ trai pra rồi dạ bê đo tờ chết mùi chân nằm. Cứ chư chạp bình chết mùi chân nằm. Mà là hai sát ấn trí, trực bán kê cao trả xa, tha chìa sát đè miên phân này phlư mốt ách mơ khơn chùm này để nơi tì chăng ai. Hay tù chìa nơi khăn ông tức cỏ đòi. Tù chìa vi hoa nơi khẳng lớ, có vi ách mơ thlu mọc khẳng cọng. Tại dương mình đơn thà, vi chìa lòng cắt ca thua ở phân này vi phlư giảng mệt.
ហើយក្រញ៉ាំរបស់វាត្រូវបានគេចាត់ទុកថាជាក្រញ៉ាំដ៏មុតស្រួចបំផុតហើយមុំបំផុតដែលអាចចាប់កូនឆ្លុះកូនប្រះយកទៅលើបានហើយយើងចេះតែឆ្ងល់ថាហេតុអីក៏វាមានក្រញ៉ាំដ៏សាហាវបែបនេះសូម្បីតែត្រីដែលមានដល់ក្នុងទឹកក៏វាអាចយកក្រញ៉ាំវាមកចាប់ត្រីដែលរអិលបានហើយមុតទៀតយើងឃើញតែលទ្ធផលថាវាអស់ចាវាមុតស្រួច តែយើងមិនដឹងថាតើវារងការឈឺចាប់ប៉ុណ្ណាទម្រាំបានលទ្ធផលបែបហ្នឹងហើយយើងក៏បានឃើញថាវាគឺជាសត្វដែលត្រូវបានគេសរសើរថាវាប្រកែកហោះហើរវាហោះហើរតែពីឡើងដំបូងទេដល់ពេលដល់ទីខ្ពស់បំផុតសត្វឥន្ទ្រីមិនចាំបាច់ហោះវាគ្រាន់តែស្ទាំងស្លាប់វាបែបនេះហើយវាចង់ទៅណាវាងាកក្បាលវាកាច់ចិត្តកន្ទុយគឺវាទៅនឹងបានដោយសេរី ហើយយើងក៏គិតថាអូស្លាប់របស់វាអស់ចាតែយើងមិនដឹងថាវាឆ្លងកាត់ការឈឺចាប់យ៉ាងណាដើម្បីទទួលបានស្លាប់ដ៏អស់ចានឹងហើយយើងក៏ឃើញទៀតថាចំពោះរបស់វាគឺប្រកែកណាប្រកែកជាទីបំផុតបើសិនជាបានសត្វមួយវាអត់ចាំបាច់យកកំបិតយកមកវះសត្វនឹងទេសត្វឆ្លុះមួយវាប្រើតែកញ្ចក់ជើងហើយនឹងចំពោះហែកបានសាហាវជាងកំបិតទៅទៀត ហើយយើងគិតថាវាសាហាវចំពោះវាល្អមុតមមតែទម្រាំតែបានរបស់ដែលស័ក្តិសិទ្ធដែលជារបស់ទឹកបែបហ្នឹងគឺវារងការឈឺចាប់ខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងការដាក់វិន័យលើខ្លួនឯងយើងការដាក់វិន័យលើខ្លួនឯងការដាក់វិន័យនាំឲ្យយើងឈឺចាប់ប៉ុន្តែលទ្ធផលនៃការដាក់វិន័យគឺជាលទ្ធផលដ៏អស្ចារ្យបំផុតបើមិនជាការដាក់វិន័យនោះវាឈឺចាប់កាន់តែខ្លាំងលទ្ធផលដែលយើងទទួលបានគឺកាន់តែអស្ចារ្យអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើង ទទួលបាននូវសមិទ្ធផលអស្ចារ្យឬក៏ដើម្បីឲ្យយើងអាចធ្វើរឿងអស្ចារ្យបានដែលខុសពីមនុស្សធម្មតាយើងត្រូវធ្វើការដាក់វិន័យលើខ្លួនយើងវាពិបាកតែដំបូងតែវានឹងបង្កើតយើងដោយស្វ័យប្រវត្តិងាយស្រួលដោយស្វ័យប្រវត្តិយើងថាពេលហ្នឹងយើងងុយដេកយើងទម្លាប់ឲ្យបានខ្លាំងមើលពេលហ្នឹងយើងរៀនទៅធុញយើងបង្ក្រាបអាការធុញរបស់យើងចោលយើងឃើញគេរៀនពីយប់ទល់ភ្លឺ យើងឃើញគេរៀនចេះយើងឃើញគេរៀនឆ្លាតយើងឃើញគេអត់ទ្រាំបានក្នុងអាកាសធាតុក្តៅលំបាកក្នុងស្ថានភាពលំបាកហើយយើងចេះតែឆ្ងល់ថាហេតុអីបានគេខ្លាំងម្ល៉េះគេខ្លាំងមកពីគេមិនដែលកសាងទម្លាប់ខ្សោយក្នុងខ្លួនហើយយើងខ្សោយមកពីយើងតែងកសាងទម្លាប់ខ្សោយឲ្យវានៅក្នុងខ្លួនច្រើនពេកបើថ្ងៃហ្នឹងយើងសន្សំនៅទម្លាប់ខ្សោយដាក់ក្នុងខ្លួនយើងច្រើនខ្លួនយើងនឹងក្លាយទៅជាមនុស្សអន់អន់តែបើយើងចង់ក្លាយទៅជ
kmeng, rico popon robach yum, do be yup manjin got jet a snarl tie, chum, be yup man by chul day mount boon, be plop by but up at alke, load among pee the dop, hide up be mount pee the dop, then load among boon did. I put lamb up and whip yat did, grab be cap yat high, people lum low down low, chum the day glam mount. Jen got jet a tune chum bong, bye, yo ni yo no ma oi, got clack back um lang, then con kmeng than a nunku with clack. Hai bị tai ta ham dương thang cùng khom khang pe không chết dương dương kết tha chịu bầm non lo hay bên tai cứ với ắt đang ông pi dương cá bớt menu dương khang đôi tật nè bắc cái đôi tật nè còn tại dương mình prom dục chỉ vật bao dương mình prom chơi rơi ở chỉ vật dương khang ngay nước bờ miền côn chiêm mặc bà hay nâng xe mau mặc bà cái áo dương chập vô côn chiêm mà đặt không khuôn dương hay nâng chập xe mặc bà để phụ pin đôi cầm lắng mà đặt không khuôn dương bởi dương chập xe nó vô mà đặt nông khuôn dương cứ khuôn dương miên cầm lăng đôi tật nè tay chỉ rưỡi rưỡi mình nu mình prom chập xe vô mà đặt nông khuôn tay tay chập chiếm vô mà đặt nông khuôn hay tay tha khuôn ấy on khuôn ấy sỏi khuôn dương sỏi cứ mau pi tùm lọp mau pi tùm lọp để dương đặt vi tràn pe bóng ổn sạ cận mơ bậc cả thùng dương miên tẩm mùi hay miên đay mập bẩn nu miên miên mập bẩn nu hay cả thùng nu dương bàn đặt đay tớ bình ở hải tớ miên lại nạ đầm bậy đạ mía giang nam mánh ca tần xóm nơi tùm lọp đó à cọ đó bao dương cứ đôi khi nhìn chẳng bởi xanh dịch nông khuôn đó bao dương ban tần xóm nơi tùm lọp đó à cọ giang tràn hải hay dương mình prom chùm ru nâng dốt tùm lọp đó à cọ đó bao dương nâng chẳng tớ dương ban lại nạ đã tùm lọp lọ lọ ê bởi dương ăn miên lại đã tùm lọp lọ lọ dương chết tạch ngọt thà hết ấy chỉ vượt đó bao dương vì mình xoan lọ bao lọ lọ việc ban tờ đó bao để mình lọ vì ban tờ robot để dương mình trời cá vì ban tờ robot để dương mình chọn bán cứ máu pì dương tay tay tự tuôi dốt tay tay bằng cát nơi robot để nghi sưu khăn pê cá bứt robot để dương chọn bán cứ robot o cha tại dương mình prom phu sẽ cầm một phiếp o cha từ dốt robot o cha nu dương tay tay phu sẽ cầm một phiếp thom đá bằng cát từ lọp bẹt thom đá hơi chọn từ tu bán là từ phớt o cha
ញាក់ឡើងដាស់សតិយើងឡើងហើយដេញទំលាប់ចង្រៃនោះចេញឲ្យអស់ពីខ្លួនយើង